Hi, I'm Edison. Hey, I'm DC. Welcome to Femmes React. We're here to watch 7 Days Before Valentine. It is the fifth episode, and we are continuing our journey of death and destruction. Honey, you've got a And big I'm kind of here storm for it coming. because, I don't know, Sunshine was annoying in the first episode, but now I've turned a new leaf. Very easily swayed, I think. And I'm just kind of on Sunshine's side now. I'm just like, change is hard. There are obviously all these lessons and things we would like to say, like, you can't kill your way to a boyfriend. You can't kill your way to someone loving you back. You can't erase all the memories, and you can't not take accountability at some points. But at the end of the day, he's just a child with power. And who's giving that child power? Yeah, so so it hit me, especially the last episode. He was talking about bargaining, and he brought up bargaining, and I was like, oh yeah, wait a minute. Oh, that's what the story is about. And then I went back to start reading the story again, and there are a lot of elements which are not in the original story. It's like the element of the Cupid, the woe begone and sadness of the Cupid and stuff like that. It's not in the original work, but really what the story is about, it's a short story. I once again suggest everybody to go ahead and go out there and buy it. It's on sale right now. Because Patrick has reduced it to even make it more accessible for people. It's really a story about loss and also the process of grief. The 5 stages of grief, in which you do like denial, anger, negotiation, bargaining, and then eventually at the end you get to acceptance. There's that stages, and it also makes sense because the original writer is a doctor of neuroscience and stuff like that, or also just psychology and things like that. So it makes sense with all of this, and that's also why I liked the story the first time. Looking at his process of loss and grieving for this relationship is very, very interesting. แต่นายมีโอกาสที่จะชนะใจเขาได้นะ โอกาสที่ผมต้องเริ่มต้นใหม่ทั้งหมดเหรอ นายหวังพึ่งแต่ปาฏิหาริย์นะ ผมไม่เห็นว่านายจะมีปาฏิหาริย์ปฏิเหี้ยอะไร นี่ไง เอาไปแล้วไปโทษคนอื่นแล้วเป็นยังไง เล่นหนึ่งทนอยู่กับนายไม่ได้ไง อย่างนายอ่ะใครๆก็ทิ้งโลกนี้ไม่มีใครเอาหรอก Yeah. Okay. No, someone would waste some time on you. Wow, okay. เป็น Going โอกาส there. ที่ดีมากที่นายจะได้เริ่มต้นใหม่ บอกผมหน่อยได้ไหมนายไปอารมณ์เสียเรื่องอะไรมานี่นายโกรธผมเหรอน ายไม่เคยรู้ตัวผมเสียดายโอกาสแทนนาย โอกาสที่ผมต้องเริ่มต้นใหม่ทั้งหมดเหรอตอนนี้เรนก็ไม่รู้จักผมแล้ว เรนไม่รู้จักนายก็ดีแล้วไง นายจะได้เริ่มสร้างความสัมพันธ์กับเขาใหม่ นี่เป็นโอกาสที่ดีที่นายจะได้พิสูจน์ตัวเอง ก็นายบอกผมเองว่าผมยังมีโอกาสอีก5 ครั้งไม่ใช่เหรอแล้วมันผิดตรงไหน ก็เพราะนายไม่กล้าพิสูจน์ตัวเองไม่กล้าลงมือทำด้วยตัวของนายเองนายหวังพึ่งแต่ปาฏิหาริย์นะผมจะบอกอะไร แล้วนาย ให้นะว่า มีไหมปาฏิหาริย์นะผมไม่เห็นว่านายจะมีปาฏิหาริย์ปฏิเหี้ยอะไร นี่ไงท่าแท้ของนายเป็นแบบนี้ไงสันดานของนายเป็นแบบนี้ไง มันเป็นยังไงท่าแท้ของกูมันเป็นยังไง โยนความผิดให้คนอื่นไม่เคยส่องกระจกดูเงาตัวเองไม่เคยเห็นความผิดข ส่ อ อง ง ตัว ทุ เอก ง วันกระจกกูส่องทุกวัน แต่พอมึงมายิงห้องน้ำกูอ่างน้ำกูไม่ก็ได้ส่อง นั่นไง น่ารำคาญใช่ไหม นั่นไง แอบอยู่ได้ใช่ โทษ ได้ โทษเอาแต่โทษคนอื่น โทษคนอื่นแล้วเป็นยังไง เล่นหนึ่งทนอยู่กับนายไม่ได้ไงอย่าว่าแต่แฟนจะทิ้งเลยอย่างนายอ่ะใครๆก็ทิ้งโลกนี้ไม่มีใครเอาหรอก I just want to give Sunshine a big hug. Because of the fight. Yeah. Sure. I mean, no, yeah, because it's white. Oh. Is this an occurrence? Outdoor tarot reading? สำหรับหนูหมอทำนายให้ฟรี Oh.
Okay. ลูกแก้ว เป็นตัวแทนเทพเจ้าเองถ้ารู้สึกถึงพลังของลูกแก้วลูกไหนให้หยิบมันขึ้นมาทีนั้น He's the Greek god of love. ลูกแรกอดีต Aphrodite. แค่ทำจิตให้ว่าง Like, I am a supernatural entity. Like, This is why this is gonna work. ธานาทอส Oh, Thanatos. เทพเจ้า That's death. ตาย Yes. ของหนูมืดสนิทมืดแล้วเกินมืดเหมือนความตายมืด all right. Well, thank you. จนมองไม่เห็นอะไรเลย อ้าว Oh, หมายความว่าไงอะครับ หนูต้องหยิบขึ้นมาอีกลูกหนึ่ง okay. Oh, this one, the other marble of Thanatos. Oops. คราวนี้ จะต้องดูปัจจุบันประกอบกันอีโรส Eros, Passion. Yeah. not love. เทพแห่งความรัก Yeah. Also, yeah. Eros is also the god of love. หมอเริ่มเห็นควันจางๆเริ่มก่อตัวอยู่ในลูกแก้วนี้ค่อยๆลอยอ้อยอีก Oh, Aphrodite's Roman. หนู Ah, กำลังจะมีความรัก he's in love ความ already. ตาย ความรัก มันจะเป็นไปได้เหรอ หยิบขึ้นมาอีกลูกหนึ่ง No, that is your job. What are you talking คราว about? นี้จะเป็นนั่นไง Dionysus ไดโอนิซุส Oh, wow. ไดโอนิซุสไม่ว่าชีวิตของหนูจะผ่านความมืดมนมาขนาดไหนก็ตาม แต่ความรักจะทำให้หนูได้เกิดใหม่ ดังนั้น จงเปิดใจให้กับความรักจากเอาไว้ Okay. ดันเข้ามาอีก นี่ออกแรงหน่อยสิ มีแรงไหมเนี่ย โอ้เข้ามาอีก แล้วดันเข้าไปชิดๆ เดี๋ยวมันเห็น Does she not need ฝั่ง subtitles? นู้นอะ Why does she not get subtitles? อ้าว น้องคิว โอเค ไปไหนมาคะ แล้วสันชายไปไหนซะล่ะ อ๋อ คงอยู่บนห้องครับ พอดีผมออกไปธุระนะครับ แล้วนี่พี่น้องมาลบรอยเปื้อนนั้นได้แล้วเหรอครับ ยังหรอกค่ะ แต่ก็อย่างที่น้องคิวว่าแหละ ยิ่งลบก็ยิ่งเลอะ ก็เลยเอาเก้าอี้นั่นมาบังไว้ก่อน น้องคิวว่าดูดีไหมคะ ครับ น้องคิว เป็นเพื่อนกับสันชัยแน่นะ อ้าว แน่สิครับ ก็100 วันพันปีไม่เห็นเขาจะมีเพื่อนเลยสักคน แล้วหมู่นี้ก็ไม่ค่อยเห็นแฟนเขาด้วย อ๋อ คงต่างคนต่างงานยุ่งนะครับ งานน้องคิวก็คงจะเป็นเพื่อนในวงการของน้องสัญชัยใช่ไหมคะ Wait, what were Yeah. friends? พี่น้องมานี่ตาถึงจริง ๆ แต่ผมยัง What ไม่ is- ดังหรอกครับ มี Didn't ละครหรือว่าซีรีส์เรื่องอะไรบ้างไหมคะเนาะมาจะ didn't him and Rain never meet, and so they never were together in this timeline Right. So it must be some other dude. that he broke up with that Sunshine doesn't know about. Yeah. อาชญากรรมกรรมเทพครับ ไว้ออนเมื่อไหร่ช่วยติดตามด้วยนะครับ แน่นอนค่ะ งั้นผมขอตัวก่อนนะครับ She's gonna be waiting on bated breath for a show that was never coming out. She'll forget it. ดันเข้าไปดันเข้าไป Why อีก did he lie? ปิดให้มิดเลย Sometimes it's just easier. Just lie. It's easier. I'm not saying to our viewers that you should lie, but yeah. It's easier there. ผมนึกว่านายจะทิ้งผมไปอีกคนละสิ นายเป็นคนไล่ผมไปเองนะ มีเด็กผู้ชายคนหนึ่ง So this is about เขา you. มีพ่อ มีแม่
ชีวิตเขามีความสุขดี เขาชอบฟังนิทานที่แม่เล่าให้ฟังทุกคืนพ่อไม่ตอบ ไม่มองหน้าเขาเลยด้วยซ้ำเหมือนเขาไม่มีตัวตนอยู่ตรงนั้น แล้วพ่อก็ออกจากบ้านไป เขารอพ่อกลับมา แต่แม่บอกเขาว่า พ่อไม่กลับมาหรอก ลืมซะเถอะ ลบเขาออกไปจากใจ จากนั้น เด็กผู้ชายคนนั้นก็อยู่กับแม่2 คน โดยที่เขาลบพ่อออกไปจากใจไม่ได้ อยู่ที่นี่แม่ไม่มีวันหาเงินพอส่งให้เขามีชีวิตที่ดี แม่จะส่งเงินให้เขาได้เรียนหนังสือ อยากให้เขามีอนาคตที่ดี ขอให้เขาตั้งใจเรียน แล้วแม่ก็ไป เขาตั้งใจเรียน ตั้งใจรอข่าวคราวของแม่ รอที่จะได้คุยกับแม่แค่นานๆครั้ง His flashbacks are those? Are you his dad? แม่ส่งเงินให้เขาทุกเดือน จนถึงวันที่เขาเรียนจบม No, that would be no, wait. Yep. .6 แม่ส่งการแสดงความยินดีมาให้เขา แล้วแม่ก็หายไปไม่มีข่าวคราวใดๆอีกเลย What? What? Okay. What? Where'd she go? Why'd she leave? เชื่อว่าสักวันหนึ่งนิทานจะจบอย่างแฮปปี้เอนดิ้ง โดยมีเทวดามาให้พรวิเศษสินะ ผมขอโทษ ที่ผมพูดไปเมื่อตอนบ่าย นายไม่ผิดหรอก เพราะมันจริงอย่างที่นายพูด รู้ไหม ชีวิตผม ต่างจากเด็กในนิทานของนาย ผมเป็นฝ่ายทิ้ง ผมทิ้งใครคนหนึ่ง ไม่ใช่แฟน ไม่ใช่คนรัก แต่เป็นคนที่รักและปรารถนาดีกับผมมากที่สุด ผมเห็นแก่ตัวเกินไป คิดถึงแต่ชีวิตของตัวเอง อยากมีชีวิตที่ผมเลือกเองทั้งที่ เขาเป็นคนให้ชีวิตผม กว่าผมจะรู้ตัวว่าชีวิตที่ผมอยากมี มันจะมีความหมายไปไม่ได้เลยถ้าไม่มีเขา ก็ต่อเมื่อ เขาจะไม่อยู่กับผมแล้วจริงๆ แต่ผมก็เหมือนนายตรงที่เมื่อการต้องจากลามาถึง ผมรับไม่ได้ ผมโกรธ ผมต่อรอง ผมเจ็บปวดสูญเสีย กว่าที่ผมจะรู้ว่า มันไม่มีทางแล้วจริงๆ แล้วนายทำยังไง ผมบอกนายได้แค่ ผมไม่อยากให้นายเป็นเหมือนผม นายเป็นอะไร ผมกำลังทำผิดกฎ No, don't do that. ช่วยอะไรนายได้บ้าง บอกผมมา นายอยากให้ผมลบใครเป็นคนต่อไป นายจะให้ผมลบผัดไทยพิทักษ์เสรี Who? จาก relationship diagram He's not the cafe boy. เราทะเลาะกันครั้งแรกก็พอเรื่องนี้ Oh, Jesus การ Christ. เมือง ผมรู้ว่า อันตราย ใช่ อันตราย เขาถึงว่า ศาสนาหนึ่ง การเมืองหนึ่ง เลี่ยงได้ให้เลี่ยง
เพื่อนเลิกคบแฟนก็ตีกันก็พอเรื่องนี้มาเยอะแล้ว แต่นายกับเรนมันขนาดนั้นเลยเหรอ He's gonna erase a politician. How is that gonna help you get back with it? วันนั้น You still have never met. How are you ห gonna ลัง argue? จากเสร็จภารกิจมาราธอน More flashbacks? เวทนานิยม การที่เราได้เวทนาคนอื่นก็เหมือนการยกตัวเราให้เหนือกว่าคน Yeah. น่าเบื่อจะตาย ซันไม่สนเรื่องสังคมเหรอ ไม่อะ Okay, what is his politics? I need to figure this out. แปลก Before. ยังไง Because he doesn't care about politics. Oh, not Sunshine, the guy on the screen. The guy on the TV. ไปดู คุณพูดแบบนี้ก็เหมือนมัดมือชกผมเลยดิ อันนี้ผมถามคุณกลับบ้างได้ไหมว่านิ้วมือคนเราเนี่ยมันเท่ากันไหม Oh, he's for social welfare, stuff like that. That's nice. เราเนี่ยเสียภาษียังไงแล้วเขาเสียภาษีเท่าไหร่ถ้าคุณอยากได้อย่างนั้นคุณเอาไหมเสียภาษีเท่าเขาอ่ะ อาจจะเอานะคะ ถ้าดิฉันเสียภาษีมากขึ้นแต่สามารถได้สิทธิ์ต่างๆเท่ากับคุณเทวัน Yeah. คุณก็พูดได้ เพราะว่าคุณน่ะมีรายได้สูงกว่าคนส่วนใหญ่ของประเทศอยู่แล้วที่ นั่นสิคะดิฉันก็สงสัยเหมือนกันว่าช่องว่างระหว่างรายได้ของพวกเราเนี่ยทำไมมันห่างกันขนาดนี้ แล้วนายไม่สนเรื่องสังคมจริงๆนะเหรอ ผมเคยบอกนายแล้วไม่ใช่หรอ ว่าผมกับไอ้เจ้าเมฆเราสู้กันคนละแบบ แล้วไงต่อ นายก็เลยเถียงกับเรนเพราะเรื่องนายผัดไทย ผมยังอดทนนั่งดูรายการนั้นต่อ Okay. ผมเชื่อว่าสังคมที่เริ่มต้นเท่ากันไม่ทำให้การต้องเสียประโยชน์ ซึ่ง Yes. ผมไม่ได้ต้องการให้คนที่มีต้นทุนชีวิตอยู่แล้ว ไม่ว่าจะมากหรือน้อยก็ตาม Sure. ลดลงมาติดลบ ผมแค่อยากเห็นความยุติธรรมที่เกิดขึ้นในสังค พูด ม เหมือนกับว่าประเทศเราบ้านเมืองเราไม่มีกฎหมาย อย่าเพิ่งขัดสิครับ ผมหมายถึงความยุติธรรมที่ ไม่ใช่แค่ที่กำหนดตามตัวบทกฎหมาย แล้วก็ไม่ใช่ความยุติธรรมที่เกิดจากการแข่งขันทางเศรษฐกิจ แต่ผมต้องการเห็น เส้นอื่นหมดพอดี ในสังคมปักใจเชื่อว่าคนเราต้องมีความเท่าเทียมกันนะแล้วคุณต้องลองนึกถึงพวกนั้นด้วยสิ พวกที่มันไม่ได้ประกอบสัมมาอาชีพ ไม่ได้มีความประพฤติที่ดี ก็นี่ ไม่ได้ ก็ไงคุณคิดแบบนี้ ก็ ค คุณ รับ อย่าเพิ่งขัดผม ผม นะ ขออภัยจริงๆครับท่านคำนี้ผมต้องขัดจริงๆคำว่าประพฤติดี ก็นี่ไงผมอธิบายไม่จบเลย ผมอยาก ก็เลยอธิบายว่ามันเป็นยังไงไง เอาละค่ะดิฉันขอขัดทั้งสองท่านเลยนะคะ นี่คุณกำลังลุมผมอยู่นี่ มิได้ค่ะ แต่ดิฉันต้องควบคุมเวลา แล้วขณะนี้เรากำลังออกนอกประเด็น กลับมาที่คุณพไทยนะคะ เมื่อกี้คุณพไทยพูดเรื่องสิทธิขั้นพื้นฐาน ซึ่งดิฉันเชื่อว่าคุณพไทยกำลังจะโยงเข้าสู่เรื่องสมรสเท่าเทียม Sunshine, no. โอเค Sunshine, ผม no. กำลังจะยกตัวอย่างว่า Sunshine, ส no. มรสเท่าเทียมควร Sunshine, เป็นสิทธิ why? ขั้นพื้นฐานที่เราทุก Don't ค do น with this. รวมทั้งคุณเทวันเนี่ยควรให้ความสนใจเป็นสิทธิ แล้วผมไม่สนใจ คบ ตรงไหนอ่ะ โอ้เดี๋ยวนะคะ เมื่อวันก่อนเนี่ยดิฉันดูอภิปรายค่ะ แล้วก็ดิฉันเห็นท่านผู้ทรงเกียรติทั้งหลายเดินคุยไม่เห็นมีใครสนใจเลยนะคะ แล้วคุณได้ฟังผมอภิปรายหลังจากนั้นหรือเปล่า ผมก็บอกแล้วไงว่าผมสนับสนุน เพราะนี่มันเป็นไปตามสิทธิมนุษยชนระหว่างประเทศอยู่แล้ว ผมสนับสนุนพูดอีกทีก็ได้นะฮะว่าผมสนับสนุนการสมรสของบุคคลที่มีความหลากหลายทางเพศ Okay. และสิทธิในการสมรสเนี่ยมันไม่ควรจะถูกพิจารณาโดยเอาสรีระมาเป็นเหตุ Very interesting เราถึ because งเสนอพรบคู่ชีวิตเนี่ยเป็นทางออกที่ดีที่สุดแล้ว พรบคู่ชีวิตไม่เท่ากับสมรสเท่าเทียม มันไม่เท่ากัน ะครับ ตรงไหนครับ คือหลักการสมรสเท่าเทียมเนี่ยคือการที่คนเพศเดียวกันได้สมรสกันอย่างเท่าเทียมกับคนต่างเพศที่สมรสกัน ส่วนหลักการของการร่างพรบคู่ชีวิตเนี่ยคือการเปิดโอกาสให้คนเพศเดียวกันที่ต้องการจะสมรสกันได้จดทะเบียนเป็นคู่ชีวิตกันแค่จดทะเบียนเป็นคู่ชีวิตเท่านั้นนะครับ ผิดนะผิดครับพูดอย่างนี้ผิดเลยฮะเขาทำอะไรได้ตั้งหลายอย่างคุณทราบไหมเขาสามารถแต่งงานกันได้ สามารถจะอุปการะเลี้ยงดูกันเองได้ และสามารถที่จะจัดการทรัพย์สินร่วมกันก็ได้ หรือจะอุปการะเลี้ยงดูบุตรบุญธรรมก็ยังทำได้ นอกจากนั้นเวลามีอีกฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยเกิดเป็นบุคคลที่ไร้ความสามารถก็สามารถรู้ว่าเลี้ยงดูได้ จัดการมรดกได้ และสามารถจะลงนามในการรักษาได้ด้วยนี่ครับทำอะไรได้ตั้งหลายอย่าง คุณไม่ได้ศึกษาแล้วคุณก็พูดอย่างนั้นอย่างนี้จริงๆผมว่ามันไม่ได้ประเด็นเรื่องนี้หรอกประเด็นจริงๆนะครับผมบอกเรื่องอะไรเขาต้องการที่จะเปลี่ยนคำว่าชายและหญิงเนี่ยเป็นคำว่าบุคคลเห็นไหมแล้วคุณน่ะตามกฎหมายเนี่ยนะตามตัวบทกฎหมายเขารับรองคำว่าสิทธิ์ของชายและหญิงเอาไว้ด้วยนะครับ ตามตัวบทกฎหมาย เอาก็ใช่เลยครับ
ถ้าคุณชอบอ้างเรื่องสิทธิ์นักหนาเนี่ยนะคุณเองก็ต้องเคารพเรื่องสิทธิ์ของชายและหญิงเขาไว้ด้วยอยู่จะมาตัดออกไปได้ยังไงอ่ะแต่ใช้คำว่าบุคคลก็ไม่ได้หมายความว่าชายหญิงจะสมรสกันไม่ได้นี่คะผมว่าเราต้องทำความเข้าใจกับคำว่าสิทธินะครับคือชายกับหญิงอยู่กินใช้ชีวิตร่วมกันแต่ถ้าเขาไม่ได้ต้องการสถานะทางกฎหมายก็ไม่ได้บังคับว่าเขาจะต้องสมรสกันเขาก็มีสิทธิ์ที่จะไม่จดทะเบียนสมรสกันแต่การที่ให้คนเพศเดียวกันได้สมรสกันได้ก็เป็นสิทธิของเขาเหมือนกันนะครับไม่ใช่การบังคับแต่เป็นสิทธิที่คนเพศเดียวกันจะทำได้อย่างเท่าเทียมกับคนต่างเพศและอีกอย่างนึงนะครับคำว่าคู่ชีวิต Okay, this is a whole like in the show argument for legalization of same-sex marriage. สิทธิหลายๆอย่างกำหนดให้เฉพาะคู่สมรสเท่านั้นคือตรงนั้นน่ะเราสามารถใช้กฎหมายแพ่งนำมาใช้โดยอนุโลมได้วัฒนธรรมกับมนุษยธรรมต้องเดินไปด้วยกันครับตราบใดที่ปัญหายังไม่ได้เกิดกับตัวคุณก็เลือกที่พิทักษ์วัฒนธรรมแต่ถ้าเมื่อไหร่ตัวคุณญาติพี่น้องของคุณคนใกล้ชิดของคุณที่มีคู่ชีวิตเพศเดียวกันต้องตกอยู่ในสถานการณ์ที่มันคับขันเช่นเจ็บป่วยไม่สามารถรักษาพยาบาลด้วยเงินจำนวนมากได้และไม่สามารถเข้าถึงสวัสดิการรักษาพยาบาลของคู่ชีวิตได้เพราะไม่ใช่สถานะคู่สมรสที่รับรองโดยกฎหมายในนาทีชีวิตของคนที่คุณรักเช่นนี้แทนที่คุณจะเอาเวลาอันแสนมีค่าของคุณไปอยู่กับคนที่คุณรักคุณกลับต้องมาต่อสู้กับระบบที่มันไม่เท่าเทียมเพื่อเรียกร้องให้มีการใช้กฎหมายโดยอนุโลมงั้นเหรอครับกฎหมายมนุษยธรรมกับสิทธิมนุษยชนคือความเท่าเทียมครับ Okay. Yes. เอาละค่ะ Sure. กฎหมาย Pop มันบอก off. ไว้อยู่แล้วนะฮะไม่คือกฎหมายมันบอกไว้อยู่แล้ว ชัดเจนนะคะ มันสามารถเอาไปใช้ วัน ได้ นี้หมดเวลาแล้วนะคะกับการเสีย They didn't even bother subtitling him. He can't even be ขอ bothered. ขอบคุณคุณเท They just like accepted. และคุณ He said whatever. ใจมากค่ะขอขอบคุณทุกท่านที่อยู่ในห้องส่งวันนี้แล้วก็ทุกคน There's no reason Sunshine needs to erase daddy activist. Like, first he erased baby activist, and now he's gonna erase daddy activist. I mean, come on, bro. เปลี่ยน Like, ช่องได้ยัง Chai Sunshine. That's such poor behavior. And you switching to watch opera. Or whatever that genre was, I can't remember. ก็จบลงด้วยดีนี่ It หมาย did ถึงเรื่อง well. ของผมกับเลนคืนนั้นนะ เปล่ารายการนั่นนายผัดไทยพูดจบได้ดีนะ โถ่เอ้ย นายอยู่ข้างในเทวันเหรอ เปล่า ผมไม่เลือกข้างไหนทั้งนั้นแหละ But you're choosing to แต่หลาย erase เรื่องที่พระไทยพูดเราเห็นด้วยกับเขานะ one person. Why not erase the other สม guy? รสเท่าเทียม แต่ยังมีอีกหลายต่อหลายเรื่อง เรื่องอะไร หลายเรื่อง ยกเลิกทรงผมนักเรียนน่ะเหรอ เด็กก็ควรมีสิทธิในร่างกายตัวเองหรือเปล่า เราแค่อยากแหกกฎนะ ดูผมสิ ตอนเด็กร้องอยากไว้ผมยาว แล้วตอนนี้เป็นไง ฟันแค่หาตัวเองเจอมากกว่า อ๋อ แต่แค่ภายนอกนะ แต่ภายในนะ ทำไม ภายในมันเป็นยังไง ไม่มีจุดยืน ผมไม่มีจุดยืน แล้วที่ยืนอยู่เป็นตัวเป็นตนได้ขนาดนี้นี่ไม่มีจุดยืนเหรอ He's เดี๋ยวเอาเรื่อง standing. ผมไม่เลือกข้างทางการเมือง เราอย่ามาพูดเรื่องนี้กันดีกว่านะพูดแล้วทะเลาะกันนะ ใครเลิกเปลี่ยนเปล่าเลนนั่นแหละเป็นคน พอ เริ่ม พอ ก่อน หยุดไม่ต้องพูดใช้เหตุผลไม่ได้ไม่ต้องพูด เลนนั่นแหละ เป็นแฟนขับนายพระใจซะจนแต่ต้องไม่ได้ ไม่ใช่แต่ต้องไม่ได้แค่แลกเปลี่ยน นี่ ความ เหรอ คิดเห็นกันดี แต่ต้องไม่ได้ พูดถึงนายพระไทยทีไรเลนโมโหทุกที ๆ ไม่ได้โมโห อันนี้มันก็แค่สวมบทบาท บทบาท ใช่บทบาท มันก็แค่สวมบทบาทสร้างคาแรคเตอร์ให้มีจุดขาย การเมืองการตลาดโลกมายา มันก็เหมือนกันนั่นแหละฉันไม่เชื่อใครทั้งนั้นแหละ งั้นก็อยู่ปิดหูปิดตาไปแล้วกัน ไม่ต้องสนว่าใครทุกข์ใครเดือดร้อน ขอแค่ตัวเองอยู่สบายก็เป็นพอ อ๋อ ไอ้ที่ตัวเองลำบากอยู่ทุกวันเนี้ย ก็ยังไม่ยอมรับรู้อีกว่าเป็นเพราะระบบ อะไรวะ เถียงกันเรื่องการเมืองแค่นี้ทำไมต้องกลายเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโต จะบ้าหรือเปล่า Yoy, แล้วนั่นจะเป็นอะไร Yeah. อยู่คุยกันให้รู้เรื่องกันดิวะ เวลาสันไลด์สติ พูดเท่าไหร่ก็ไม่รู้เรื่องหรอก Okay, well, I don't know. I people's politics, like
tells a sometimes lot. it be really much ตั้งแต่ about who they are. เราก็ไม่เคยคุยกันเรื่องการเมืองเลย Yes. เช้าวันรุ่งขึ้นเลนก็มาหาผมทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ผมว่าเขาเรียนรู้นะ ว่าเรื่องไหนควรพูดหรือไม่ควรพู Oh, ด so that's เพื่อไม่ให้ทะเลาะกัน they brushed it under the rug. No. It's not even a problem in your relationship anymore. ไม่ไปอ่ะ That it is a problem. กลางวันผมก็ทักแชทไป It's not a reason to erase ตัว him เอ there. งทำอะไรอยู่กินข้าวยัง Like, พอเจอหน้ากัน No, that becomes a problem because there's a problem you're not talking ทีนี้ about. ตัวเองกิน It อะไร festers. ไปหาอะไรกินกัน you're trying to get the relationship back in the first place. Like, I don't understand this logic. หลับไป แค่เนี้ย ก็แค่นี้ ผมรู้ ชีวิตสมัยใหม่ก็งี้แหละ No, that could be a reason why he broke up with ผม you. ไม่ได้อยู่ไปวันๆนะ ผมมีความหวังความฝัน Quick, create another target. Pick somebody else. Just be like, why don't you Pick the other guy. the other guy? It's the same result. You already talk about politics, right? Come on. นายอยากให้ผมลบผัดไทยพิทักษ์เสรีจริงๆเหรอ No. Not my equal rights daddy. Why did you do that? Sunshine, why are you so... You're getting worse. ชุดปฏิบัติการนายพร้อมแล้วนี่ Can you do more, Q? Can you be like... No. Like, why not some... Like, come on. Anybody else. Anybody else. You know? How is this gonna help you? There's no logic to this. Why didn't they get to this season sooner? So you could argue about the merits. Where's the show going? What the heck? Wow. Okay, well... Oh no. You think you can win us over just by lying there in your bed? Without... No. No, there's no redemption from this. There's no... no redemption. You can't just... You can't just lie there in your underwear. There's no redemption coming back from the deletion of press eye. Here we go. It's the gay police. They're here to check if you're gay. It's the flower. Oh, it's the flower dude. อรุณสวัสดิ์ครับผม ผมนำดอกไม้มาส่งครับผม เฮ้ย ขอบใจนะ He's ดอกนี้ punctual. ไม่มีชื่อเหรอ คุณรู้ได้ยังไงครับว่าดอกกุหลาบดอกนี้มีชื่อ อ้าว ก็นายตั้งชื่อให้กุหลาบทุกดอกไม่ใช่เหรอ ใช่ครับ ดอกนี้ชื่อจูดี้ครับ อ๋ออุ้ย แต่อย่าบอกใครนะครับ ว่าผมตั้งชื่อให้ดอกกุหลาบ อ้าวทำไมอ่ะ ผมไม่อยากให้ใครหาว่าผมเป็นคนประหลาดนะครับเดี๋ยวเขาจับเอาผมไปรักษา Oh my ผม god. ลาก่อนนะครับ โชคดีครับ Oh no, he changed the rose guy. They're in a timeline with conversion therapy or something. That is wild. I know. You changed the rose guy. That's how big of a change this happened. Wow. You might not even made it okay for you to like be in a relationship with a อรุณสวัสดิ์ครับผม โอ้ย ผมนึกว่านายอยู่ในห้องน้ำ แล้วใครอ่ะ ผมแค่แวะมาบอกว่าผมจะออกไปหาอะไรกินนะครับ เลน เข้าไปอาบน้ำแป๊บเดียว คิดถึงขนาดต้องมายืนรอเลยเหรอ บอกให้อาบด้วยกันก็ไม่เชื่อ คิดถึงเดี๋ยวก่อนวันนี้เล่นอยู่กับซันทั้งวันเลยได้ไหมอย่าไปไหนเลยนะ อ๋อจริงไอเด็กคนนี้ พี่สายแล้วนะ Oh my god. Well, well, that ends well. You know? ไม่ดีกว่า อ้าว พี่สายแล้ว พี่ต้องรีบไปทำงาน ไปสายก็ไม่เห็นเป็นไรเลยนี่ ร้านกาแฟไม่หนีไปไหนหรอก ร้านกาแฟไม่หนีไปไหนหรอก หลังโควิดก็แล้ว พ่อก็ยังไม่ยอมให้เปิดใหม่อยู่ดี
พี่ก็ไม่อยากทำบริษัทพ่อนักหรอกหน้าเบื่อจะตาย ต้องคิ้วกระเป๋าคอยเดินตามพ่อซอกต้องคอยไหว้ทำตัวอ่อนน้อมกับผู้หลักผู้ใหญ่ เวลาไปประมูลงานราชการ แต่เราเป็นลูกไงนะทำไงได้อะ นี่เลนไม่ได้เปิดร้านกาแฟมานานเท่าไหร่แล้วเนี่ย ตั้งแต่โควิดอะ3 ปีแล้วมั้ง What do you mean? เดี๋ยวว่าจะพูดกับพ่ออยู่เหมือนกัน Is that a ท่านตัดใจปั้นคืนเหมือนกัน ดาวก็ช่วยพูดกับพ่อเขาด้วยเหมือนกัน ท่าน ดาว ดาวเขาบอกว่าพ่อเขาคงมีอำนาจอีกหลายปีแหละ พ่อพี่ก็เร่งนักหนา อยากให้รีบแต่งซะเร็วๆแต่พี่ยังไม่อยากแต่ง Huh? ก็เพราะว่ากลัวไม่มีเวลา จะสนุกกับฉันนี่แหละ เลนนะจะแต่งงาน Yes. Marriage with benefit Yes. เราอยู่ในโลกที่ทุกอย่างต้องคิดถึงแต่ผลประโยชน์ แม้แต่เรา friend with benefit Friend with benefit ต่างกันแค่ married with benefit ผลประโยชน์ก็คือเงิน แต่ friend with benefit อะผลประโยชน์ก็คือ เลนนะจะแต่งงาน มันก็แค่กฎของสังคมนะซัน เรายังไม่ได้ก้าวหน้าขนาดที่จะยอมรับอะไรที่มันแตกต่างไปมากกว่านี้ เป็นไปได้ยังไงวะ Oh มัน my เป็นไป god. What do you mean แล้ว by เป็นมานานแล้ว this? แล้วเราก็อยู่กับมันมาได้นี่ Okay. แต่ไม่เดือดร้อน What do you mean how this ถ้าไม่ could คิดอะไร happen? มาก What? เอาล่ะ พี่ต้องไปแล้วดีว่าไง Can't even drink my tea. So annoying. เพลงเข้าอยู่กับดาว You a side chick. You a side piece. Got him back in your life though, right? ตอนนี้ที่ผมอยากรู้ก็คือ มันเป็นแบบนี้ได้ไง Oh my บ้านเมืองที่แสนจะมี god. ระเบียบนี่นะเหรอ มันก็อีกเรื่องหนึ่ง แต่เรื่องสำคัญอีกเรื่องก็คือ เลนกับผมกลายเป็น Friend with benefit นายเคยโยนหินลงไปในน้ำไหมมันจะเกิดเป็นคลื่นกระเพื่อมออกไปเป็นวง แปลง่ายๆว่ามันส่งผลกระทบถึงเลยยังเหลือโอกาสอีกกี่ครั้ง 4 ครั้ง Okay, episode 5 of 7 Days Before Valentine's. Do you want to take it away first? Yeah. So this episode especially was surrounding marriage equality inside of Thailand. It's just serendipitous that this episode came out right then, especially with the news today about the legislation and the act that was just passed in the Thai parliament, in which I think only 10 of the representatives voted against about marriage equality getting passed and getting to another step closer. I'll be honest, I haven't fully read the legislation or know how the legislation is, but it was celebrated all around the internet as a win for that. So this episode is kind of on time. And all of that discussion about marriage equality in Thailand as one of the touchstones which we've seen through a lot of Thai BLs through the years. And especially if you go back to some of our conversations with Thomas on the channels, where we talk about activism in BL and seeing that as kind of a touchstone. But then also, it'll be very interesting to see where you've had this activism in Thai BLs over the years. After marriage equality is passed, what else will they take up that space within the environment of Thai BLs and for activism, because they've already started down this trail. The activists being deleted, what the viewer knows is the butterfly effect. And each time it gets bigger and bigger and bigger. And this was just a big linchpin to society, especially for someone who was on TV and making these things. And
being so visible. While the first boyfriend may have not been as visible, this other person was really visible, you know? So, of course, he's going to have a bigger change. Sunshine thinking that, okay, well, if we would have just never talked about this, then there wouldn't have been a problem. No, the thing is that the problem was always there. The difference in politics and the way of thinking about life and ways going forward is always there. It's just that instance just brought it to the top. But then with Sunshine thinking, okay, well, we never talked about it again, the conflict is still there. It's never ever like really dealt with. And sweeping things underneath the rug doesn't mean that things aren't there. You know, they're still there. They never dealt with the original cause of conflict. In a lot of conflict resolution, they teach you that violence and argument is the end result, but the tension starts way, way back there. And you actually have to deal with the tension of the root causes of conflicts in order to make it better. It's the difference between negative peace and positive peace and all that kind of good stuff. So yeah, it's a very, very interesting episode and very interesting show. Yeah, I mean, the political discussion was one of the more interesting bits so far, just to get an insight into what they're talking about and what's currently going on. I think there's obviously a cumulative effect of erasing the first boyfriend activist and then this guy. I don't think it's just this guy changed everything, but it's just so frustrating to ping pong with Sunshine in terms of allowing him grace and then me going, never mind. Like, the first half of the episode, it sets you up. He's like got abandonment issues or whatever. He's been alone for a majority of his life. You know, he doesn't have to care about politics. I don't need to give him that to like him, because it's hard to be altruistic or think about things on a larger scale if you're struggling yourself. And if he's focused on survival, maybe he doesn't have the capacity to, you know, think beyond himself. But on the other hand, it's not even short-sighted. It's not, I think I'm just dumbfounded with how he cannot see. There's just no logic. There's no logic behind his decision. I don't know, I just felt like he picked a name, threw a Hail Mary, and we're now doing some sort of like parallel universe traveling storyline, and we're going through all the different parallel universes, and we're trying to get to a good one. It's an extreme take, an extreme showing of the mindset that he has, which is, politics isn't my problem, it doesn't affect me, why do people care about it? And it's like an extended branch to show like the carelessness of the way he thinks, the way he doesn't follow through his thought patterns, doesn't follow through with logic, he doesn't think of the consequences. Like, it's annoying because like it needs to palpably affect him before he realizes the consequences of anything he does. I don't know, I get why Rain dumped him. I am torn because a big part of me can't be bothered with seeing a character like this get redemption, but on the other hand, nobody's really taught him, right? Or given him the opportunity to learn, or given him, I don't know, like, I don't know how to feel. I just think at his age, there's only so many excuses for ignorance, and it's never too late to learn, but that's only if you can fix the society by killing more people. I mean, then it's too late to learn if you can't fix the universe. But no, that's interesting. Also, the whole marriage with benefits thing is a real thing. So it's very interesting. Assuming Dao is a woman, that, you know, that they're in a society where they have those marriages to keep up fronts. I think it's interesting to conceptualize what a society would be like without as much queer openness or queer activism.
So it's a good like kind of contrast of progress. I mean, and I also find it funny that everyone's wearing baseball caps now because that's mask. And they're like, if I wear this, no one's gonna think I'm queer. It can be argued that, okay, well, I'm so busy dealing with my own stuff, I can't think about politics. One of the kind of arguments that Rain said was that you're blind to see how the system is affecting you. You're going through this right now because of the system is imperfect. And one of the things that we were talking about, I believe that we were talking about, was a welfare state to actually help out those and deal with the wealth discrepancy and things like that. More of a nanny state to help those people. It wasn't just like marriage equality. Yes, they were talking about marriage equality, but they were talking about all the other things, and especially to help those people who are in less of position and having that state to help them. And that was one of the arguments. And however, Sunshine was just like, it's just politics. How does this affect me? It does affect you. The whole system does affect you. And he's now realizing that after he's doing that, because now it affects everybody from the flower guy who now can't name his roses outwardly to him now having to be secret friends with benefits. No, I get that. Like, I think it's a very good point that Rain made. Like, the politics obviously affects Sunshine. I'm just saying, if you don't have the resources to contemplate things outside your worldview. In this, the Cupid made a point that said that he dropped a gem or something like that. He was like, I'm helping you go through this to help you learn the lesson so you won't go to what I've been through. So evidently the Cupid Reaper, I think that especially the way that he's feeling about doing all this, it is his punishment for something that he did, something that he's trying to prevent Sunshine from going down that path, because he's saying, I don't want you to go down the path in which I did. So it's got to be something worse than erasing 7 people from existence or something like that. I just assumed that was kind of like being overwhelmed with grief in that you do something while grieving, like do something drastic while grieving. And so it must be something big, but then also I'm thinking that they're writing in that the Cupid Reaper did something even more drastic, and this is his punishment, and he's stopping the whole reason for this. The whole reason that Sunshine is going through this is to teach him a lesson, to stop him from going down this other alternative path. I mean, I can believe that this is a punishment for Q because it makes a lot of sense, more than like an opportunity for Sunshine, because does Sunshine deserve it? Like, not really, but does Q deserve this punishment? Probably more likely. That is an opportunity, but it's an opportunity for a lesson to stop him from doing something else, something drastic. Cupid is his one Ghost of Christmas Past. I know, it feels very Christmas Past future multiverse situation. While I get like the whole thing that the show is doing and the interesting politics and insight it's providing and kind of going, this is a future without queer activists. Also, I'm disappointed in Q because knowing what Q has gone through so far with Sunshine, I would have thought he wouldn't have left it so last minute to be like, who you killing, bro? I mean, they had the argument. He left him alone for a while. But at the end of the day, it's like the most important task at hand is to be able to try and reason Sunshine away from these people and these outcomes. And so I just wish he had the foresight to kind of go, okay, let's talk about this. Oh, wait, we don't have time. No, I wish they had more time to talk about this. Because it's been our pattern. Sunshine's deleted somebody, not the consequences, and then gone,
oh shoot, consequences, and yet he's not learning. Like there's no growth yet, and it's been like 3 people. Like you would have thought he would have learned something now that Rain forgot him, but I think especially with to keep it, he's more serves a purpose, more of a like Genie from Aladdin. He's all powerful, all knowing, but you know he's still got to grant the wishes. Like, I mean, he did negotiate the last person, the previous activist. He was trying to fight back. He was like, "You're gonna be even more evil for deleting this person because he's already been missing, but his work to be forgotten." Like, it's kind of the same point you could make for this activist, you know? Just frustrating to keep making the same mistakes with Sunshine and to go on this roller coaster of he's kind of bad, oh, he's not so bad, okay, he's kind of bad, and then... Sunshine can be, like I said earlier when we started, sometimes can be a stand-in for the grieving process. How we are emotional and not very logical, especially when you're in the midst of it. And when you have all of these traumas trauma is driving the bus. You know, you're not logical, you're not doing all this kind of stuff. So you just always end up where you end up, and sometimes it's down the road. It's very well to say, but do you have the capacity and the maturity and the grace to think about that with Sunshine to go, oh, you're just being emotional, like you're just suffering. Like I don't know if that's a valid excuse for me, like for him to go continuously do this. It's not an excuse, it's an explanation. I don't do excuses. I do explanations about like trauma, and you have emotion, and sometimes when you're reacting to trauma, it's just an automatic thing, you know, and he's reacting to abandonment, he's reacting to all of this other kind of stuff. You're not thinking. Yes, I mean, for the first 3 days, I'll give him that. I mean, come on, like, yes, but once again, it's a process, but sometimes people don't. Trauma is not an event you get over; it's a process, and it takes longer than 7 days. People are in therapy for much longer. I just can't believe he did this whole cardboard. This diagram of relationships just to land on Prethai. Like, he did nothing to you, bro. You guys didn't even argue about it. Never met him. He convinced himself that there was no problem in the relationship. He was like, we just don't talk about politics. That's what couples do sometimes. If it's not a problem, why are you erasing him? Like, dude, there's so many other problems you could, like, have you seen the way the cafe guy is looking at him, his barista? We spent so much time building that relationship. For what? He's probably not even working there because the thing's closed. Like, my God. He's not working there. The guy with the future of a TikTok dancer is no longer working there. He doesn't even be a TikTok dancer anymore. He doesn't even aspire to be that. TikTok's probably not invented in this. Sunshine is just erasing all these handsome guys. For what? Like, pick someone else. Actually, pick a the one thing that I picked up on is not that they're handsome or anything like that. It's just that they can be measured to be emotionally like better than he is, and also like just have these moralistically like better morals and all of these other kind of stuff. They're like that way better than he is, you know, and he hasn't been able to like raise himself up to that standard. There's like these people all like have moral standards better than him. Like erase everybody with higher moral standards. I need longer than 7 days, but I'll be very interested to see how the redemption comes around, how all of this will get solved, how he'll return the lives lost, and if not, then
how he'll make up for it. Also, it'd be very interesting because and the original story wasn't a BL and BL per se. So it'll be very interesting how they bring in that element and how it's going to be that. So Are you talking it about wasn't like BL. like when the They Cupid just Reaper did- was like, I'm in love? Eros? That situation? Yeah, no, the original like short story, it's a really short story, and even the author says, "Oh, this is not this is not like a BL in the traditional sense of a BL. It focused more on Sunshine's journey and things like that." So, Well, apparently he's in love already. I'm like, what? Since how? honestly, hey, red flags, I love a red flag. I can fix him, I don't know. Maybe he's not even a Cupid Reaper. Maybe he's just sent from hell to spiral the world into chaos. And he's like, wow, this is great. This is actually great. Kill more good people. Why did we start with air? What else? Would have gone for someone who's universally good that I can't think of right now in Thailand. Top tap. I thought you said universally good. Yes. Waste of a day. Anyway. What? Thanks everybody for watching our 7 days before Valentine. Things are happening. Sunshine is whatever. But yeah, let us know what you think of this episode. And we'll see you next week for the next one. Thanks for watching, everyone. Bye bye. See you later.